tla ke simolle ka mabana e o neng le tlhoba boroko mo batho ba rona ba Bokone Bophirima. O tla gopola gore e ne e fisitswe ke baagi ba rona, e ne e batsere dithoto ka mefutafuta, mme ke rata go bega gore mo nakong ya gone yaanong re kgonne gore re fitlhelele go baakanya mabana karolo e nngwe, re saletse fela ke karolo e nnyane, mme gona re fitlheletse sengwe se ne re batla go se fitlhelela, mme gape re kgonne le go baakanya management o neng gore ne re sokola ka one ko mabana gore re tle re kgone gore re fe baagi ba rona di-services. Re kgonne gape gore re develope le di-artist tsa rona. Go na le ba e leng gore gone jaanong ke ka maka fela gore bo Nomtiti ba winne the best traditional award, re ne re ba file support e maleba, ba bantsinyana ba e leng gore ba kirile diputso tsa mofuta o. Mme gape se re se dirileng ke gore re netefaditse gore mo ngwaga go fetileng o tla gopola gore re ne re buile gore Taung Calabash e tlo nna teng, mme se re se dirileng ke gore mo ngwageng o ga ne re dira Taung Calabash re ne re focus thata mo go developing the up and coming artists, and re kgone go fitlhelela seo, mme le mo ngwageng gore sentse re tlo se dira gore di-local artists tsa rona di kgone gore le bone ba bone boleng ba go nna artist. Ka jalo re fitlheletse go le go ntsinyana, re na le di-partnership tse dintsi tse re dirile partnership le Sun City, go na le di-DJ, go na le di-groupings tse e leng gore ba benefitile thata mo ngwageng o fetileng. E ne le developmental program e ne re batla go e dira, mme gona jaaka ke ne ke setse ke fana ka di-number tsa bona, go na le ba e leng gore ba bantsinyana ba kgonne go tshameka ko setheong se tshwana le Sun City. O tla gopola gore baagi ba bantsi ba rona ga ba itse poleke eo, ba itse fela ka leina, mme ba tswa mo Bokone Bophirima, mme re kgonne gore re bue le management wa Sun City ba kgonne go bulela bana ba rona menyako ya ko Sun City.